Este cisne aprendió una poderosa lección de vida. Durante mucho tiempo fue desagradecido. Tenía un hermoso lago, comida abundante y un cielo que lo cubría cada día. Pero no lo veía. Solo pensaba en lo que le faltaba. Soñaba con tener más, con volar a un lugar donde todo fuera perfecto, sin darse cuenta de que ya vivía en un paraíso. Hasta que un día, la vida decidió darle una lección, y lo que tanto daba por sentado, comenzó a desaparecer. Aquel día, su reflejo en el agua se desvaneció, y con él, también su orgullo. Nadie sabe exactamente qué pasó después, solo que, desde entonces, cada amanecer, un cisne canta frente a un lago, agradeciendo por cada gota de vida que aún queda. Esta es la historia del cisne y el charco. Hace un tiempo, en un rincón escondido del mundo, existía un lago tan claro que parecía hecho de cristal. El sol, cuando lo tocaba, lo hacía brillar como si estuviera cubierto de diamantes líquidos. Alrededor de él, los árboles se inclinaban suavemente, reflejando sus ramas sobre el agua quieta, y las flores silvestres decoraban sus orillas con colores que el tiempo no lograba marchitar. En ese lugar vivía un cisne blanco como la luna. Sus plumas parecían seda, su cuello se curvaba con elegancia, y cada mañana recorría el lago con una calma tan perfecta que cualquiera pensaría que nada en el mundo podía perturbarlo. Pero dentro de su pecho no reinaba la paz. El cisne no veía la belleza que lo rodeaba, solo veía lo que le faltaba. Mientras los patos reían chapoteando, él fruncía el ceño. Mientras las ranas cantaban felices al atardecer, él se tapaba los oídos con desprecio. Y cuando el amanecer encendía el lago con tonos dorados, el cisne se miraba en el reflejo del agua y suspiraba con fastidio. «Qué pequeño es este lago», decía con tono altivo. «Yo merezco más. Merezco un río inmenso, donde todos puedan admirar mi belleza». Las libélulas, que revoloteaban cerca, se miraban entre sí con sorpresa. El viejo sapo, que vivía en una roca cubierta de musgo, murmuró: «Hay quienes tienen tanto, que se olvidan de agradecer». Pero el cisne no escuchaba consejos. El sonido de su propia voz era lo único que consideraba digno de atención. Cada día, al amanecer, se detenía frente al lago y observaba su reflejo. Y cada día encontraba algo que no le gustaba. Una pluma fuera de lugar, un destello del agua que no lo favorecía, un reflejo del cielo que no era lo suficientemente azul. El lago, en silencio, lo observaba. Había reflejado generaciones de criaturas, patos, garzas, peces e incluso ciervos que bebían de su orilla, pero nunca había visto tanta belleza acompañada de tanta amargura. Una tarde, mientras el sol descendía y el viento acariciaba el agua, una garza anciana se posó cerca del cisne y le dijo con voz tranquila: «Eres afortunado, joven. Vives en un lugar que muchos sueñan conocer». El cisne bufó. «¿Afortunado? Este lago es pequeño. No hay nada grandioso aquí. Merezco horizontes, no un estanque rodeado de árboles». La garza lo miró con ternura, como quien observa a un niño que no entiende. El que no agradece por lo pequeño, termina perdiendo lo grande. Y con esas palabras, abrió sus alas y se marchó volando hacia el atardecer. El cisne quedó en silencio unos segundos, pero luego sonrió con arrogancia. «Qué fácil hablar cuando uno no tiene mis alas». Esa noche, el lago se volvió espejo del cielo estrellado. El cisne, sin dormir, seguía contemplando su reflejo, imaginando cómo sería vivir en otro lugar, donde el agua fuera más profunda y los aplausos más fuertes. No sabía que mientras soñaba con lo que no tenía, el lago comenzaba a perder lo que más necesitaba: su humildad. Porque el lago reflejaba no solo cuerpos, sino también almas. Y el alma del cisne, cada día, se tornaba más opaca. En la distancia, un búho observaba desde una rama alta, en silencio. Sabía que tarde o temprano, la vida misma enseñaría lo que ningún consejo podía lograr. Y el viento, al pasar sobre el lago, susurró entre las hojas: «Aquel que no agradece por la calma del agua, algún día aprenderá su valor cuando todo se haya secado». El cisne no lo escuchó. Solo vio su reflejo una vez más, y con una sonrisa orgullosa murmuró: «Mañana
volaré lejos de este lugar. Y así, mientras la luna se elevaba sobre el bosque, el lago guardó silencio, como si presintiera que pronto, muy pronto, la lección estaba por comenzar. El amanecer llegó envuelto en una neblina plateada. Los primeros rayos del sol rozaban la superficie del lago, y poco a poco el bosque despertaba. Las ranas entonaban su coro matutino, las libélulas danzaban sobre el agua, y las hojas susurraban secretos que solo el viento entendía. Para todos, era un nuevo día. Para todos, menos para el cisne. Mientras los demás celebraban el simple hecho de estar vivos, él permanecía inmóvil, mirando su reflejo con fastidio. Le parecía injusto que las ranas cantaran con tanto entusiasmo, que los peces se movieran con alegría en un lago que, según él, era demasiado pequeño para su grandeza. ¿Cómo pueden ser felices con tan poco?, murmuraba. El viejo sapo, que siempre escuchaba desde su roca cubierta de musgo, croó lentamente. Ser feliz no depende de cuánto tienes, sino de cuánto agradeces. El cisne lo miró con desdén. ¿Agradecer? ¿Por qué debería hacerlo? Este lago no me da lo que merezco. Estoy destinado a volar sobre aguas inmensas, no a revolcarme entre ranas. El sapo sonrió con calma. Entonces, cuando llegues a ese gran lago, tal vez también te parezca pequeño, porque quien no agradece aquí, tampoco lo hará allá. El cisne giró el cuello con orgullo y se alejó sin responder. No entendía cómo un animal tan simple podía hablarle con tanta seguridad. Cerca de la orilla, un grupo de patos chapoteaba riendo. Uno de ellos, pequeño y torpe, se acercó al cisne con una sonrisa. «Buenos días, señor cisne. El lago está hermoso hoy, ¿verdad?» El cisne lo miró de arriba abajo. «Hermoso para ti, tal vez. Para mí, es aburrido, monótono, sin emoción». El pato bajó la mirada por un instante, pero enseguida respondió con alegría. «A mí me basta con que el agua aún esté aquí. Ayer soñé que se secaba, y desperté agradecido solo por sentirla bajo mis patas». El cisne bufó y se alejó. No entendía cómo podían encontrar motivos para sonreír en cosas tan insignificantes. Pero mientras nadaba con fastidio, el lago reflejaba algo distinto. En su superficie ya no se veía solo su figura blanca, sino las ondas que los demás animales provocaban al jugar, como si el agua misma quisiera recordarle que la felicidad no era cuestión de tamaño, sino de gratitud. Más tarde, mientras el sol alcanzaba su punto más alto, el bosque se llenó del zumbido de las abejas y el canto de los pájaros. El aire olía a flores y a vida. El cisne, sin embargo, solo veía el calor como una molestia. «Este sol arruina mis plumas», refunfuñó. «Hasta el clima parece estar en mi contra». Fue entonces cuando apareció un búho anciano, posado en una rama baja, observándolo en silencio. Su plumaje gris brillaba con la luz del día, algo poco común, y sus ojos amarillos parecían conocer más verdades que las palabras podían explicar. «Te he estado observando, joven cisne», dijo con voz grave. «Eres hermoso, pero estás ciego, no de los ojos, sino del alma». El cisne frunció el ceño. «¿Ciego? ¿Por no conformarme con tan poco?». El búho sonrió con paciencia. «No se trata de conformarse, sino de reconocer. Quien no reconoce la bendición que tiene frente a sí, acaba convirtiendo su abundancia en desierto». El cisne giró su cuello con desinterés. Palabras de alguien que nunca ha sentido el deseo de volar más alto. El búho bajó la mirada y suspiró. «Algún día el cielo te enseñará lo que mis palabras no pueden». Y antes de que el cisne respondiera, el búho abrió sus alas y desapareció entre los árboles. El silencio volvió a cubrir el lago. Solo se escuchaba el murmullo del agua y el canto lejano de los animales agradecidos. El cisne los miraba, incapaz de comprender cómo podían ser felices con tan poco. Pero lo que él no sabía era que, en su desprecio, estaba llamando a algo mucho más grande que el orgullo, la lección que la vida le preparaba. El sol comenzó a ocultarse, tiñendo el lago de naranja y oro. Los demás animales se acurrucaron entre las hojas, agradeciendo por el día. El cisne, en cambio, se quedó despierto mirando su reflejo una vez más. «Mañana será diferente», susurró con arrogancia. «Mañana encontraré un lugar donde mi belleza sea dignamente admirada».
y mientras el viento nocturno soplaba sobre el agua, el lago respondió con un suave eco, casi como un suspiro. Quizás, cuando aprendas a agradecer, entenderás que ya vivías en el lugar correcto. Pero el cisne no escuchó. Su corazón aún estaba lleno de todo, menos de gratitud. La noche había caído sobre el bosque. El lago dormía bajo el manto de estrellas, y la luna, redonda y brillante, se reflejaba en su superficie tranquila como una moneda de plata flotando en silencio. El cisne, sin embargo, no dormía. Se deslizaba lentamente sobre el agua, dejando un rastro de ondas que se expandían como pensamientos. Sus ojos, reflejados en la luna, tenían un brillo inquieto, casi impaciente. «Este lago», susurró para sí mismo, «es demasiado pequeño para mí, demasiado tranquilo, demasiado simple. Yo nací para más». En su mente, la voz del búho resonaba. «Quien no agradece lo pequeño, pierde lo grande». Pero él la ahogó con orgullo. El cisne levantó su cuello con elegancia y miró al cielo. Soñaba con un gran río, ancho como el horizonte, donde las aguas nunca se detuvieran, donde su reflejo brillara entre olas infinitas y su canto fuera escuchado por todos los seres del mundo. En ese sueño, el lago desaparecía, y en su lugar, un resplandor dorado lo bañaba todo. Era la ilusión del ego, disfrazada de destino. Mientras el bosque dormía, el cisne extendió sus alas, las movió lentamente, como quien ensaya una fuga. El viento de la noche las acarició, y por un instante sintió el poder de volar. «Sí», pensó, «mañana, cuando el sol amanezca, me iré. Buscaré mi propio lugar, uno que sea digno de mí». El lago, silencioso, escuchó esas palabras. Una pequeña corriente recorrió su superficie, como un suspiro triste. Las ranas, que aún permanecían despiertas, se miraron con preocupación. El viejo sapo asomó su cabeza y dijo en voz baja: «Pobre criatura, cree que el mundo le debe algo, cuando en realidad todo lo que tiene ya es un regalo». Pero el cisne no escuchó. Estaba demasiado ocupado imaginando la gloria de su partida. Cuando el primer rayo de sol tocó el agua, el bosque despertó en una sinfonía de colores. Las flores abrían sus pétalos, los pájaros saludaban al día, y el lago resplandecía con destellos dorados. Era un amanecer perfecto. Pero el cisne solo lo vio como un adiós. Con un aleteo poderoso, rompió el espejo del agua y se elevó unos metros. El aire fresco le golpeó el rostro, y por un instante creyó haber encontrado la libertad. Desde arriba, el lago parecía diminuto, un simple charco comparado con la vastedad del cielo. «Así debía verse siempre mi mundo», pensó. «Desde arriba, lejos de los que no entienden mi grandeza». Pero el vuelo fue corto. Sus alas, acostumbradas a la calma del lago, se cansaron pronto. Descendió de nuevo, exhausto, y volvió a posarse en el agua. No quería admitirlo, pero sintió miedo. El lago lo recibió con suavidad, sin reproches. Le ofreció de nuevo su reflejo, intacto, sereno. Pero el cisne lo miró con desdén. «No me retengas, lago. Mi destino no está aquí». El sol comenzó a subir en el cielo, calentando lentamente la superficie del agua. El viento soplaba entre los árboles, llevando consigo el eco de su promesa. «Mañana me iré. Mañana». Día tras día repitió la misma frase, y mientras lo hacía, el lago escuchaba en silencio, resignado. Hasta que un día, el viento cambió. Sopló con fuerza desde el sur, arrastrando consigo un aire seco y cálido. Las nubes desaparecieron. El cielo se volvió implacablemente azul, y el calor empezó a arder sobre la tierra. El cisne no lo notó. Demasiado ocupado en su deseo, no percibió que el nivel del agua comenzaba a bajar. Los peces nadaban inquietos, las flores cerraban sus pétalos, y el murmullo del bosque se volvió un lamento. Pero el cisne seguía soñando con su partida, sin darse cuenta de que el lago, su hogar, su reflejo, su sustento, empezaba a morir poco a poco. Esa tarde, mientras el sol caía rojo sobre el horizonte, una sombra cruzó el cielo. Era el búho. Se posó en la rama más alta y observó al cisne en silencio. A veces, susurró para sí mismo:
La vida no necesita castigar, solo espera y deja que el orgullo se seque solo. El viento cayó. El lago quedó inmóvil, como si también contuviera la respiración antes de la tormenta que vendría. Y el cisne, aún ignorante del destino que él mismo había invocado, miró el reflejo del sol sobre el agua y repitió con voz segura: «Mañana me iré». El lago no respondió. Solo una gota cayó desde una hoja, rompiendo el silencio con un sonido que el tiempo recordaría. Un presagio, el primer anuncio de que, muy pronto, la vida le enseñaría el verdadero valor de lo que estaba a punto de perder. Los días comenzaron a alargarse. El sol ya no era el mismo amigo dorado que iluminaba el lago por las mañanas. Ahora era un visitante implacable que caía sobre el bosque con un fuego seco que todo lo marchitaba. Las flores se encogían buscando sombra, las hojas se volvían quebradizas, y el aire, antes fresco, se convirtió en un soplo ardiente. El cisne miraba el cielo con fastidio. «¿Dónde está la brisa que siempre me acariciaba?», se quejaba. «Este calor es insoportable, ni siquiera el agua del lago me refresca». Pero lo que no sabía era que el lago ya no podía ofrecerle consuelo. Cada día, su nivel descendía un poco más. El borde de arena, antes cubierto por las ondas, se extendía como una herida abierta. Los peces, atrapados en zonas cada vez más pequeñas, se agitaban desesperados buscando oxígeno. El bosque entero parecía suspender su respiración, y sin embargo, el cisne no entendía. Creía que era solo una mala temporada, algo pasajero, algo que él soportaría hasta encontrar un lago mejor. Una tarde, cuando el sol parecía clavado sobre la tierra, el búho volvió a aparecer, posado en una rama seca. Sus ojos dorados lo observaron con la paciencia de quien ya ha visto ese ciclo muchas veces. «Cisne», dijo con voz profunda, «¿sigues soñando con irte?». El cisne giró el cuello con fastidio. «Por supuesto, en cuanto encuentre un lago digno de mí, volaré lejos de este charco reseco». El búho bajó la mirada hacia el agua, que ya no reflejaba el cielo con claridad. Solo quedaban ondulaciones turbias y una delgada línea de humedad en el barro. «Ten cuidado», advirtió. «A veces, cuando el alma no agradece, el agua también deja de agradecer». El cisne bufó. «No necesito sermones, viejo. Mi belleza me bastará para encontrar otro lugar». El búho no respondió. Solo desplegó sus alas y se marchó hacia el horizonte, mientras el eco de sus palabras quedaba flotando entre las ramas. Pasaron los días. El sol quemaba sin descanso. Los árboles se fueron apagando, uno tras otro. El lago perdió su brillo, su aroma, su vida. El cisne nadaba cada vez con más dificultad. El barro comenzaba a rozar su pecho, y el agua, que antes lo sostenía con suavidad, ahora era una mezcla densa y caliente. Por primera vez, sintió miedo. ¿Y si el lago realmente desaparece?, pensó. Esa noche, el cielo no trajo consuelo. Las estrellas parecían más lejanas, y el viento, ausente. Todo estaba quieto. Tan quieto, que el sonido del propio corazón del cisne era el único ritmo en medio del silencio. Al amanecer, fue a beber del agua, pero al inclinarse, notó que el reflejo que siempre le había devuelto su imagen ya no estaba. El espejo líquido del lago se había vuelto opaco. Ya no se veía a sí mismo, solo una sombra deformada, temblando en el fondo. Por un momento, una punzada atravesó su pecho. Era una sensación nueva, extraña. ¿Tristeza? ¿Culpa? ¿Soledad? No lo sabía. Solo entendía que algo había cambiado, y que ya nada se sentía igual. Intentó cantar como lo hacía antes, pero su voz salió débil, áspera. El eco no lo acompañó. Hasta el bosque parecía haberle dado la espalda. Las ranas habían desaparecido. Los peces yacían quietos cerca de la orilla. Y el lago, aquel amigo silencioso que siempre lo había sostenido, comenzaba a transformarse en un charco moribundo. El cisne levantó su cuello, buscando nubes en el cielo. Nada, solo una inmensidad azul sin promesa de lluvia. «¿Qué me está pasando?», susurró. «¿Por qué todo se apaga?». Y una pequeña brisa, seca y cálida, le respondió apenas: «Porque nunca dijiste gracias». El cisne se quedó inmóvil. Por primera vez, comprendió el peso de esas palabras, pero el orgullo aún no lo dejaba doblarse.
sacudió las alas y gritó al cielo: «No necesito compasión. Encontraré otro lago. Me iré de aquí». El eco no le respondió, solo el sonido lejano de una rama quebrándose en el bosque seco. Esa fue la primera grieta, la primera fisura en su mundo perfecto. Y aunque todavía no lo sabía, era también el comienzo de su transformación. El lago ya no cantaba. Lo que antes era un espejo de luz se había convertido en una extensión de barro agrietado. El sol, despiadado, lo golpeaba sin piedad. No había sombra suficiente para protegerse, ni una nube, ni una esperanza. El cisne caminaba lentamente por lo que antes había sido su hogar. Sus patas, acostumbradas a flotar, ahora se hundían en la tierra húmeda. Cada paso era una prueba, cada respiración un lamento. Y, aún así, su orgullo seguía intacto. «Esto no es culpa mía», se repetía. «Solo necesito encontrar otro lago. Este ya cumplió su ciclo. No me merece». Con esfuerzo, extendió sus alas. Intentó elevarse. Pero el aire era pesado, caliente, hostil. Las plumas, resecas por el sol, no respondían igual. Aleteó 1, 2, 3 veces. Y cayó de rodillas sobre el barro. Su pecho golpeó el suelo con un sonido hueco. El polvo se levantó y por un instante el cisne se vio cubierto por su propia caída. «No, no puede ser», susurró. «Yo soy un cisne, soy majestuoso». Pero el lago no lo escuchaba. El agua había retrocedido hasta el centro, donde quedaba apenas un charco oscuro, como el último latido de un corazón agonizante. El cisne se acercó tambaleante. Miró dentro. Esperaba ver su reflejo, altivo y elegante, pero solo vio barro y un rostro irreconocible. Ojos hundidos, plumas grises, un cuello doblado por el cansancio. Era él, el mismo que alguna vez soñó con volar lejos, el que despreciaba la calma, el que pensó que merecía más. Una lágrima, la primera que había derramado en su vida, cayó sobre el agua turbia, y cuando tocó la superficie, una pequeña onda se extendió, como si el lago aún tuviera fuerzas para responderle. El cisne tembló. ¿Qué he hecho? El viento sopló desde el bosque, trayendo consigo el sonido seco de las ramas que se rompían. Entre los árboles apareció el búho. Sus alas se movían lentamente, y su mirada cargaba una mezcla de tristeza y comprensión. «Ahora lo ves», dijo. «El agua se fue contigo, cisne. Tu ingratitud la secó poco a poco». El cisne bajó la cabeza. Por primera vez, no respondió. No porque no quisiera, sino porque no sabía qué decir. «Siempre creíste que merecías más», continuó el búho. «Pero el corazón que no agradece nunca se siente lleno, aunque tenga el cielo entero frente a sus ojos». El viento hizo temblar las últimas hojas del bosque. El cisne cerró los ojos. En su mente comenzaron a aparecer recuerdos. El reflejo dorado del amanecer, las ranas que cantaban a su alrededor, los peces que nadaban entre sus patas, el sonido del agua rozando su pecho. Todo lo que había dado por sentado, todo lo que ya no estaba. El silencio lo envolvió. Y en ese silencio, su orgullo comenzó a quebrarse, como una hoja seca al caer. Pasaron las horas. El sol siguió su camino hacia el horizonte, y una tenue brisa comenzó a soplar. No era lluvia, pero traía algo diferente. Una promesa, una presencia suave, como si el lago, aún muriendo, lo perdonara. El cisne levantó lentamente la mirada. El búho ya no estaba. Solo quedaba el eco de sus palabras en el aire. Se acercó al pequeño charco que aún resistía. Bebió un sorbo de agua tibia y salada. Le supo amarga, pero también necesaria. Era la primera vez que probaba el sabor de la humildad. «Perdóname», susurró. «Yo no vi. Yo no entendí». Una hoja cayó justo frente a él. Pequeña, simple, pero viva. El cisne la observó con ternura, y por un instante sintió algo que había olvidado hacía mucho tiempo. Agradecimiento. Agradecimiento por el aire que aún podía respirar, por la gota de agua que quedaba, por el sol que, aunque lo quemaba, todavía le daba calor. Ese día,
El cisne no voló, no cantó, no soñó con irse, solo permaneció quieto, mirando el último reflejo del lago que lo había amado a pesar de todo. Y mientras el sol se ocultaba, una tenue sombra de nube apareció en el cielo. Una señal, un anuncio de que, tal vez, la lluvia no estaba tan lejos. El cisne cerró los ojos, y en silencio, por primera vez en su vida, dijo en su corazón dos palabras simples que lo cambiarían para siempre. Gracias, vida. La noche cayó sin luna. El aire olía a tierra seca, pero también a algo nuevo, como si el mundo se preparara para respirar de nuevo después de mucho tiempo. El cisne permanecía en silencio junto al charco, su reflejo apenas visible bajo el resplandor tenue de las estrellas. No sabía cuánto tiempo había pasado desde la última vez que se sintió en paz. Todo lo que recordaba era el cansancio y el sonido de su propio corazón, latiendo despacio, como si esperara un perdón. De pronto, una brisa fresca acarició sus plumas. No era el viento caliente del verano, era algo distinto, ligero, vivo. El cisne alzó el cuello. Las hojas se movían suavemente, y entre ellas se escuchó un murmullo apenas audible, como si el bosque estuviera susurrando. «Escucha», parecía decir el viento. «El cielo te ha oído». El cisne miró hacia arriba. Las estrellas parpadeaban más intensas, y entre ellas, una nube gris se formaba lentamente, como si se tejiera con hilos de esperanza. Una gota cayó, pequeña, tímida, golpeó el barro junto a su pata y dejó una huella brillante. El cisne la observó con asombro. Después, otra gota y otra, hasta que una lluvia suave empezó a descender, como si el cielo llorara por él, o con él. El sonido del agua sobre la tierra fue como una canción antigua. El cisne cerró los ojos. Cada gota que tocaba su cuerpo parecía lavar un pedazo de su culpa. El polvo se despegaba de sus plumas, y por primera vez en mucho tiempo, volvió a sentir frescura. «Gracias», susurró con voz temblorosa. «Gracias». El lago, o lo que quedaba de él, empezó a moverse. El agua que quedaba se agitó suavemente, como si respondiera a su gratitud. Las gotas formaban pequeños círculos sobre la superficie, y cada uno parecía decir, «Te escuchamos». La lluvia se intensificó. El barro se transformó en tierra húmeda. Los peces, que parecían muertos, comenzaron a moverse. El aire volvió a llenarse de vida. El cisne abrió las alas, dejando que el agua lo cubriera por completo. No volaba, no huía, solo se entregaba a la lluvia con humildad. Por dentro, algo se quebró, pero no de dolor. Era su orgullo disolviéndose, abriendo espacio para algo mucho más grande. El búho, desde una rama cercana, lo observaba en silencio. No dijo nada. Sabía que las palabras sobran cuando el alma empieza a despertar. El cisne levantó la mirada hacia el cielo. Las gotas caían sobre su rostro, y en cada una veía reflejado un recuerdo. El lago cristalino, los amigos que perdió, el amanecer que ignoró tantas veces, la belleza de lo que había dado por sentado. Y comprendió algo que jamás había entendido: que agradecer no era conformarse, sino reconocer el milagro que ya se tiene. «Perdóname, lago», susurró, «por no ver tu belleza, por no cuidar de ti cuando aún estabas vivo, por creer que el mundo me debía algo, cuando era yo quien debía dar gracias». El viento sopló más fuerte, las olas comenzaron a formarse, y el lago, pequeño, pero renacido, volvió a brillar bajo la lluvia. Las ranas salieron de sus escondites, y los primeros cantos llenaron el aire con un sonido que el bosque no escuchaba hacía semanas. El búho sonrió levemente y murmuró: «Cuando el corazón agradece, hasta el cielo aprende a llorar de alegría». El cisne se recostó sobre el agua. Ya no era el mismo. No tenía la misma fuerza, ni el mismo brillo, pero su mirada había cambiado. Ahora estaba llena de vida, de calma, de humildad. La lluvia continuó toda la noche, y mientras el lago volvía a llenarse, el cisne entendió que lo que estaba renaciendo no era solo el agua, sino también su propio espíritu. Cuando el amanecer llegó, el bosque respiró como si despertara de un largo sueño. El cielo se despejó, y un rayo de sol se reflejó sobre el agua limpia. El cisne lo contempló, sonrió,
Y por primera vez en su vida, en vez de pensar en volar lejos, susurró con ternura: «Qué hermoso es quedarse cuando se aprende a agradecer». El amanecer llegó silencioso, como un secreto que el cielo había estado guardando durante la noche. La lluvia había cesado, y sobre el bosque flotaba una neblina suave, como un velo de plata que acariciaba las hojas recién mojadas. Cada gota colgaba del borde de una rama, reflejando fragmentos del sol naciente. El lago, aquel que días atrás se moría de sed, ahora respiraba de nuevo. Su superficie, aún temblorosa, se llenaba poco a poco con el agua de los arroyos cercanos. El barro se transformaba en arena húmeda, y los primeros brotes verdes asomaban tímidamente entre las grietas. El cisne, con las alas aún empapadas, observaba el milagro ante sus ojos. Era como ver a un viejo amigo despertar después de un largo sueño. «Estás volviendo a vivir», susurró con la voz quebrada. El lago respondió con un suave murmullo, como si cada ola le devolviera una palabra de consuelo. El cisne bajó el cuello y bebió del agua fresca. El sabor era distinto, no solo refrescante, sino lleno de significado. Era el mismo lago, pero su alma y la del cisne ya no eran las mismas. El bosque entero parecía renacer con ellos. Las ranas regresaron a las orillas, cantando con alegría bajo los primeros rayos del sol. Los peces, pequeños y plateados, se movían en círculos, celebrando el regreso del movimiento y la vida. Incluso los árboles, que habían perdido sus hojas durante la sequía, lucían más vivos, como si cada rama quisiera abrazar al cielo. El cisne extendió lentamente sus alas. El viento fresco las acarició. Ya no buscaba volar lejos, solo quería sentir el aire, el agua, la tierra bajo sus patas, sentir la vida que lo rodeaba. «Gracias», repitió una y otra vez, como una plegaria. El búho, desde su rama alta, lo observaba con ternura. Sus ojos, profundos y sabios, reflejaban orgullo. «Has aprendido lo que muchos olvidan», dijo, «que el alma no se seca por falta de agua, sino por falta de gratitud». El cisne inclinó la cabeza en señal de respeto. No respondió. No hacía falta. Su silencio lo decía todo. Durante los días siguientes, el lago floreció como nunca antes. Las flores acuáticas se abrieron con colores intensos, y el aire se llenó del perfume fresco del renacimiento. Los animales regresaron uno por uno. Las libélulas, las tortugas, los patos, todos atraídos por la armonía que el lugar volvía a emanar. Pero el cambio más profundo no estaba en el paisaje, sino en el corazón del cisne. Antes, se preocupaba por cómo lo miraban los demás, por su reflejo perfecto, por su elegancia ante los ojos del mundo. Ahora, simplemente era. Nadaba sin prisa, dejando que el sol calentara sus plumas y el agua envolviera su cuerpo. Ya no buscaba admiración, solo conexión. Cada día, al amanecer, se acercaba al centro del lago, donde el agua era más clara, y allí cerraba los ojos para agradecer. Agradecía al viento, al agua, al bosque y a la vida que le había enseñado, de la forma más dura, que lo esencial nunca se encuentra afuera, sino dentro del corazón. Una mañana, mientras hacía su ritual de gratitud, una bandada de cisnes cruzó el cielo. Sus alas cortaban el aire con elegancia, y el sonido de su vuelo resonó sobre el lago como un coro celestial. El cisne los miró con serenidad. En otro tiempo, habría sentido envidia, habría deseado volar con ellos, mostrarles su plumaje, demostrar su grandeza. Pero ahora, no. Solo sonrió, porque había comprendido algo que antes ignoraba. No todos los vuelos son hacia el cielo, algunos son hacia adentro. Los demás cisnes, al verlo, descendieron curiosos, rodearon el lago y nadaron a su lado. El líder de la bandada se inclinó y dijo: «Este lugar está lleno de paz. Tu corazón la irradia». El cisne bajó la mirada, humilde. «No es mía», respondió. «Es del lago. Solo aprendí a escucharla». Los cisnes sonrieron y se quedaron un tiempo con él. Compartieron el agua, la calma, el reflejo del amanecer. Y por primera vez, el cisne no se sintió solo, ni inferior, ni superior. Solo parte de algo más grande. Esa tarde, mientras el sol caía lentamente sobre el horizonte, el lago se tiñó de oro.
El cisne lo contempló en silencio, con el corazón ligero. Ya no necesitaba huir. Ya no necesitaba más. Había descubierto el poder que lo transformó todo. Un corazón agradecido. Y en ese instante, el viento sopló con suavidad, como si la vida misma le susurrara al oído. Cuando aprendes a dar gracias, incluso el dolor florece en belleza. El atardecer se derramaba sobre el lago como un río de fuego dorado. El cielo, cubierto de tonos naranjas y violetas, reflejaba en el agua la imagen perfecta de un nuevo comienzo. El cisne permanecía en silencio, flotando sereno, mientras el viento acariciaba su plumaje ya seco y brillante. Todo parecía en calma, hasta que, desde el bosque cercano, se escuchó el ulular del búho. Era un sonido grave, sabio, lleno de misterio. El cisne levantó la cabeza, reconociéndolo al instante. El búho, su guía silencioso, descendió desde lo alto y se posó sobre una rama que se inclinaba sobre el lago. Sus ojos, como dos lunas pequeñas, lo observaban con ternura y profundidad. «Has cambiado, joven cisne», dijo el búho. «Ya no eres el mismo que gritaba al cielo pidiendo más». El cisne asintió con humildad. «Lo sé. Antes veía solo lo que me faltaba. Ahora veo lo que siempre tuve y no valoré». El búho sonrió, satisfecho. Su voz sonaba como el eco del bosque. La ingratitud es una sombra que ciega el alma. Nos hace creer que la vida nos debe algo, cuando en realidad somos nosotros quienes le debemos todo. El cisne guardó silencio, escuchando cada palabra como si fueran gotas de sabiduría cayendo en su interior. Cuando el lago se secó, continuó el búho, no fue un castigo, sino una enseñanza. El universo no te quitó el agua, te mostró lo sediento que estabas de gratitud. El cisne bajó la cabeza, conmovido. Recordó los días de queja, los momentos en que maldecía al sol y al viento, sin comprender que cada sequía, cada pérdida, llevaba un mensaje oculto. Entonces, ¿todo lo que sufrí tenía un propósito?, preguntó. El búho inclinó las alas. Sí, todo dolor tiene una voz, pero pocos la escuchan, porque prefieren gritar en lugar de callar. Hubo un largo silencio. El viento sopló entre los árboles, haciendo danzar las hojas. El agua del lago reflejaba la luna que ya asomaba entre las nubes. El búho continuó. El corazón agradecido no espera a tenerlo todo para dar gracias. Agradece en medio de la tormenta, en la soledad, en la escasez, porque sabe que incluso el vacío puede ser una bendición disfrazada. El cisne lo miró con los ojos húmedos. Antes no lo entendía, dijo. Creía que agradecer era aceptar conformarse. Ahora sé que es todo lo contrario. Es reconocer la abundancia que siempre me rodeó. El búho asintió lentamente. Has despertado. Y quien despierta con gratitud jamás vuelve a ser el mismo. El bosque pareció suspirar con esas palabras. Los grillos comenzaron su canto, y el murmullo del agua acompañó aquella conversación como una melodía sagrada. El cisne preguntó entonces, ¿y qué pasará ahora? ¿Debo buscar un nuevo lago, volar con los demás, seguir otro camino? El búho lo observó con una sonrisa apenas perceptible. No, pequeño. Tu destino no es buscar más, sino compartir lo que has encontrado. El mundo necesita corazones agradecidos, porque un alma que agradece ilumina todo lo que toca. El cisne cerró los ojos y respiró profundo. Sintió como su pecho se llenaba de una calidez nueva, como si la vida misma lo abrazara desde dentro. ¿Y si me olvido de nuevo?, preguntó con un hilo de voz. El búho se levantó un poco, desplegando sus grandes alas. Entonces mira el reflejo del agua. Cada vez que lo hagas, recuerda que lo que ves no es solo tu imagen, sino la memoria de lo que aprendiste. El reflejo cambia con la luz, como el alma cambia con la gratitud. El cisne permaneció mirando su reflejo. Por primera vez no vio solo un cuerpo blanco y elegante. Vio un ser vivo lleno de historias, de heridas y de milagros. El búho se preparó para partir. Antes de alzar el vuelo, dejó su última enseñanza. Recuerda, cisne,
El corazón agradecido no teme perder, porque ya entiende que nada se pierde, solo se transforma. El ave sabio se elevó hacia la oscuridad del cielo y sus alas se confundieron con las sombras del bosque. El cisne lo siguió con la mirada hasta perderlo de vista. El silencio regresó, pero no era el mismo silencio de antes. Era un silencio lleno de paz, de comprensión, de plenitud. El lago resplandecía bajo la luna, y en su superficie el cisne se vio reflejado como nunca antes. Sonrió. Ya no necesitaba respuestas. Solo agradeció. Por el agua, por el aire, por el dolor, por la vida. Y mientras el viento susurraba entre los árboles, una voz invisible parecía repetirle desde lo alto: el agradecimiento no cambia lo que tienes, cambia lo que eres. El amanecer llegó suave, como una melodía sin instrumentos. Las primeras luces del día se deslizaban sobre el lago, y cada destello en el agua parecía una palabra escrita por el cielo. El cisne despertó temprano. Su cuerpo blanco se iluminaba con los tonos dorados del sol. Cerró los ojos, respiró hondo, y lo primero que hizo fue agradecer. Agradeció por el viento que le acariciaba el rostro, por el agua que ahora lo sostenía, por el silencio que ya no le pesaba, sino que lo llenaba de paz. Mientras murmuraba sus pensamientos, un grupo de pequeños patos se acercó nadando hacia él. Eran curiosos, inquietos, llenos de vida. «Cisne, ¿por qué hablas solo todas las mañanas?», preguntó uno de ellos, ladeando la cabeza. El cisne sonrió. «No hablo solo, pequeño. Le hablo al lago, al cielo y a la vida. Les doy las gracias». Los patos se miraron entre ellos, confundidos. «¿Gracias por qué? No te están dando nada». El cisne los miró con ternura. «Ahí está el secreto», dijo. «No se agradece solo cuando se recibe. Se agradece por estar, por respirar, por existir». Los patos guardaron silencio, tratando de entender. Y aunque no comprendieron del todo, algo en su interior se quedó pensando. Días después, el lago comenzó a cambiar de una forma que nadie esperaba. Las flores acuáticas crecían con más fuerza, las libélulas revoloteaban con colores más brillantes, y el canto de las aves sonaba más alegre que nunca. El bosque parecía lleno de una energía nueva, como si la gratitud del cisne se hubiera extendido por el aire. Las demás criaturas lo notaron. El zorro, que antes era desconfiado, comenzó a acercarse al lago sin miedo. Las ardillas bajaban de los árboles para beber junto a los ciervos. Incluso el viento soplaba distinto, más cálido, más amable. Todo parecía florecer con el simple hecho de que alguien había aprendido a dar gracias. Una tarde, mientras el sol se ocultaba tras las montañas, el cisne se detuvo a mirar su reflejo, pero esta vez no vio su cuerpo, sino el reflejo de todo lo que lo rodeaba: el bosque, los animales, la luz del ocaso. Era como si la vida le devolviera su gratitud multiplicada. El búho regresó entonces, silencioso como la brisa. Se posó en una rama sobre el lago, observando el cambio. «Todo ha florecido», dijo el búho con una sonrisa sabia. El lago volvió a ser hermoso. El cisne levantó la mirada. «No fue el lago el que cambió primero, maestro. Fui yo». El búho asintió lentamente. Así es como la vida funciona. Nada afuera florece si el corazón sigue marchito. El cisne comprendió. Y al comprender, una lágrima resbaló por su mejilla. No de tristeza, sino de una profunda gratitud. Durante la noche, cuando el silencio volvió a abrazar el lago, el cisne sintió que su pecho brillaba con una luz tenue, como si un fuego interior danzara en su corazón. Esa luz, invisible para los ojos del mundo, era el reflejo de algo mucho más grande: la paz de un alma agradecida. Con el paso de los días, su historia se esparció por el bosque. Otros animales comenzaron a visitarlo, no para admirar su belleza, sino para escuchar su forma de ver la vida. El ciervo le preguntó cómo encontrar calma en la escasez. El zorro quiso entender cómo perdonar su propio pasado. Y el ruiseñor, que siempre cantaba por costumbre, descubrió que cuando cantaba desde la gratitud, su voz tocaba los corazones de todos los que la escuchaban. El cisne no daba lecciones, solo compartía su experiencia. A veces, una mirada bastaba para inspirar a los demás. A veces,
Un silencio lleno de presencia enseñaba más que 1000 palabras. Con el tiempo, el lago se convirtió en un símbolo sagrado del bosque, un lugar donde todo aquel que llegaba cansado o herido encontraba paz. Y cuando alguien le preguntaba al cisne por qué ese lugar era tan especial, él simplemente respondía: porque aquí aprendí a agradecer incluso por lo que dolía. El búho lo observaba desde lejos, sabiendo que su tarea había terminado. El alumno había superado al maestro, porque ya no enseñaba con palabras, sino con ejemplo. Y así, bajo el brillo de una luna llena que bañaba el agua de plata, el cisne extendió sus alas, no para huir ni para buscar más, sino para saludar al cielo con gratitud. Cada aleteo enviaba una ola suave por el lago, y esas ondas parecían decir: gracias por lo que fue, gracias por lo que es, y gracias por lo que vendrá. El bosque entero pareció escucharlo. El eco de su gratitud se extendió hasta los rincones más oscuros, tocando almas que ni siquiera sabían que necesitaban sanar. Y esa noche, mientras el viento soplaba sobre el agua, el cisne comprendió que la gratitud no era un sentimiento, era una fuerza viva, capaz de transformar el mundo. El lago estaba en calma. Ni una hoja se movía, ni una ola rompía su superficie. El silencio lo envolvía todo. Pero esta vez no era vacío. Era un silencio lleno de vida. El cisne flotaba en el centro del lago, mirando el reflejo del amanecer. El sol nacía lentamente, pintando el cielo con tonos dorados y rosados, y por primera vez comprendió que aquel reflejo no solo mostraba luz, mostraba todo lo que había aprendido. Había pasado de la queja a la gratitud, del orgullo a la humildad, del vacío a la plenitud. Y en ese silencio, entendió algo más, que no había llegado al final de su camino, sino al principio de una nueva manera de vivir. El búho, que lo observaba desde la distancia, bajó de su rama y se posó a su lado. Su mirada era serena, como la de quien ve florecer un árbol que sembró hace mucho tiempo. «Has escuchado el mensaje del lago», dijo el búho, «y él, a cambio, ha escuchado tu alma». El cisne sonrió. Al principio creí que todo se trataba de tener, de poseer belleza, admiración, abundancia. Ahora sé que lo verdadero no se tiene, se siente. El búho inclinó su cabeza. Así es, y cuando el corazón agradece, incluso el dolor se convierte en maestro. El viento sopló suavemente, moviendo las hojas de los sauces que rodeaban el agua. Cada sonido parecía una bendición. El cisne miró al cielo y murmuró: gracias por la sequía, por el vacío, por la soledad. Sin ellos jamás habría visto la belleza de lo que siempre tuve. El búho observó al horizonte. Has cerrado un ciclo, y pronto otros vendrán a este lago buscando respuestas, igual que tú lo hiciste. El cisne asintió. Ya no temía al futuro, ni al cambio, ni a la pérdida. Sabía que la gratitud era su ancla, su refugio, su forma de caminar en paz incluso entre tormentas. El sol ya se elevaba sobre el bosque y su luz hacía brillar las gotas del lago como diamantes. El búho extendió las alas para marcharse, pero antes de irse, dejó su última enseñanza. Recuerda, mi amigo, que un corazón agradecido no busca milagros, los crea. El cisne levantó la vista y lo vio desaparecer entre los árboles. Sonrió en silencio, porque comprendió que el verdadero poder de la gratitud no está en cambiar lo que tienes, sino en transformar lo que eres. Y mientras el día comenzaba, el lago entero pareció despertar con él, como si la vida misma celebrara el regreso del silencio. De ese silencio que ya no dolía, sino que sanaba. Los días pasaron, y el bosque volvió a la vida por completo. El lago resplandecía cada mañana como un espejo de cristal, y todos los animales acudían allí a beber, a descansar, o simplemente a contemplar la calma. Pero lo que más los atraía no era el agua, sino la presencia del cisne. Había en él algo distinto, una paz que se sentía incluso antes de verlo. Su mirada transmitía calma, sus movimientos fluían como si cada gesto fuera una oración. El pequeño pato, que un día lo había cuestionado, regresó con curiosidad. «Cisne, ¿aún sigues agradeciendo cada mañana?» El cisne sonrió. «Sí, cada día que respiro es motivo para hacerlo. Y si un día las cosas cambian otra vez,
Si el lago se seca. El cisne bajó el cuello y miró el reflejo del agua. Entonces agradeceré por lo que aprendí cuando estuvo lleno, y por la oportunidad de volver a empezar. El pato no respondió, pero algo dentro de él se iluminó, como si esas palabras plantaran una semilla. Pronto, más animales comenzaron a imitar aquel hábito. El zorro agradecía al amanecer antes de salir a cazar. El ciervo, antes de beber del lago, cerraba los ojos en silencio. Incluso los árboles, según decían las aves, parecían inclinarse con gratitud cuando el viento soplaba. El bosque entero cambió. Ya no era un lugar donde cada criatura vivía solo para sobrevivir, sino un lugar donde todos recordaban lo afortunados que eran de existir. Una tarde, mientras el sol se ocultaba, el cisne vio a un grupo de animales reunidos a la orilla. El pequeño pato, ahora más grande, dirigía una ceremonia improvisada. El cisne nos enseñó que agradecer no es solo decir gracias, sino sentirlo de verdad. Gracias por el agua, por la tierra, por el cielo, y por los momentos difíciles que nos enseñan a valorar los buenos. El cisne escuchó escondido entre los juncos. Sus ojos se llenaron de lágrimas, no de tristeza, sino de una emoción tan pura que le dolía el pecho de tanta belleza. Comprendió que su historia, su transformación, había tocado vidas sin necesidad de palabras. Había dejado un eco silencioso que se propagaba en cada ser que aprendía a agradecer. Y en ese instante, el viento sopló con fuerza, haciendo danzar las aguas del lago. El cisne abrió sus alas, no para huir, sino para celebrar, porque entendió que su misión no era cambiar el mundo, sino agradecer hasta que el mundo cambiara a su alrededor. El sol desapareció detrás del bosque, y el reflejo dorado del lago lo envolvió por completo. Su legado ya no era su belleza, ni su elegancia, sino su gratitud. Y en la quietud de la noche, una voz invisible pareció susurrar: las almas agradecidas no mueren, se vuelven eternas en los corazones que tocan. La luna llena brillaba sobre el lago como una lámpara celestial. El aire era fresco y puro, y las estrellas titilaban como si el universo entero quisiera mirar hacia ese rincón de la tierra donde habitaba el cisne. Él se encontraba quieto, mirando su reflejo una vez más, pero ya no veía en él la sombra de quien fue, ni el orgullo, ni la soledad, ni el vacío. Solo veía paz. En su corazón no quedaban heridas abiertas, sino cicatrices que ahora brillaban como recordatorios de su aprendizaje. El viento soplaba con suavidad, trayendo consigo ecos del bosque, los cantos de los animales que dormían agradecidos, los murmullos del agua que nunca dejaba de moverse. El cisne comprendió entonces que no necesitaba más viajes, más maestros ni más respuestas. Todo lo que buscó afuera siempre estuvo dentro de él. Cerró los ojos y recordó los días en que se quejaba del sol, cuando maldecía el silencio, cuando pensaba que la vida le debía algo, y una sonrisa se dibujó en su rostro. No era la vida la que debía cambiar, susurró. Era yo. En ese momento, el bosque entero pareció escucharlo. Una brisa cálida cruzó el lago, las flores se inclinaron levemente, y el agua brilló con un resplandor casi divino. El búho, desde su árbol más alto, observaba en silencio. Ya no hacía falta que hablara. El cisne se había convertido en la lección misma. El amanecer llegó despacio, rompiendo la oscuridad con su luz dorada. El cisne abrió las alas y dejó que los rayos del sol las cubrieran. No voló, no huyó, solo se dejó envolver, porque entendió que la gratitud no es un destino, es una forma de vivir. Mientras el día comenzaba, los animales del bosque despertaron. Se acercaron al lago para ver al cisne, y al encontrarlo tan sereno, se quedaron en silencio, como si comprendieran que estaban ante algo sagrado. El cisne los miró a todos con ternura, y sin decir palabra, inclinó su cuello hacia el agua. Allí, donde todo había comenzado, agradeció una última vez. Por el pasado, por el presente, y por lo que aún no conocía. El lago respondió con un murmullo suave, y en ese instante, todos los que estaban allí sintieron lo mismo. Una paz profunda, como si el universo entero los abrazara. El cisne había cerrado su círculo. Su alma, llena de gratitud, había transformado el lugar, a los demás y a sí mismo. Y cuando el sol iluminó completamente el bosque, su reflejo desapareció en el agua, como si se fundiera con el amanecer. Solo quedó la calma.
y una enseñanza que el viento llevó más allá del lago, más allá del bosque, hasta los corazones de quienes necesitaban recordarla. Enseñanza final. Moraleja. La vida no siempre te da lo que quieres, pero siempre te da lo que necesitas para crecer. La gratitud convierte lo común en milagro, lo pequeño en grande y lo difícil en sabiduría. Un corazón agradecido no espera que cambie el mundo. Cambia él, y con su luz, transforma todo a su alrededor.